sofua la sulima mai fai tanto non fa malato ole asso con sale ya samo la sofua la sofo fai tanto non tu fia fa bene ma tu fa malato mai umaka ya kalokai ata cito sila il fare maso fa ma fa che Apollo ma fa la sole el malo ya ma ko fai pure ma ya ile kai ele ma fai orangalo ele ma fai orangalo ale ma fu ala tato de matala idea la vale cha BBC la wina meia awale ko kupu ya sapo intangata etala no ile tua itemi uma maupu ai leo tashi ma bionga ma meo lo fai ya wese foi le amakanga ka ku fa so nge so a makka kwa ile kiripinga ai fai wa ya stato fa so ile neyaso ai ya essa lok fia nge ya so kaya ka fia nge ya so ya ongale muli nge ole neyaso tu sai ma fi au mga wenga fenga yai ya ile nei foi tual mako kelope o verso fou ya kuanga le mea kuanga le mea ya ngar kasi va yaso ya eu ya fafkai wa yai se va yaso e malolo mai mga wenga ai fe kau wi le la waso malolo e male aso kakofa kaukonga ese fai me kau ya ngia o ngaso ya toi fatalo fatu le pa ia malu se tato atu no pele Samoa mai ona itu e fia o le nei la lo langi atoa o lo e fio ma e papa ao ai ya avele ne tu la to e fatalo fatu ai le mus mal fa so la o to pa ia malo to mamalu ya ona o le nei fo i tato to e lia mai fo i le nei so fo matango fie le taiao le ai se la malu o le asfarailen nei amato asfarailen nei amato o le aso muli yo ngar wenga fo yo nei kwata ya me fia me kupu mai nei masinga sole ya o ma yo tau le nei taiao ta tono lo o tau fai tu sai ta tau ele alofa maleanga lei o le tatou tama siri ese le langi. Whaftai tama ua la whai mai le nei tai au fau o le asa fau e whapopo yaso lo mātou ola vi ia lau a fio i lau puipuinga ma lau tau singa ia te mātou. Ako sisira mai lo ofu le whai. Ese sele ofu le whai mai las whalere ngai. Ke usu mai kai au ai so ku le sia to mai tole au fela o folas falaile fa so le ka so le ai nei lo ya nga la ko si la mai mu le ofwa ka fia o fu le ofu mu e u ya ngai me la muanga vanga ya so ya fa pe nga fu ase tato atu no e la po aku mu as ka mai mentimenti ya lang muanga e so ya ai fatalo fatu bus man fa so ile nei vaenga le aso matango fie ile pa ia man malu o woma pa anga o malaval mus man fa so ele ngata ilea ona yo tato tama matina matua ya fa pe foi ole ainga salevi ainga salevi ile lato matafa yoi o le tatalo mawafanga ina pea loto manganga o tatou tangata ia wale atua mlone finangalo e fa mulmuli na kwa kako fa so le video len ka kala kwa ai
Ele amataina le tatou whaasoa. Toe mamoli atu whaaftai i nai au subscribers o malava. Subscribers o malava mamoli atu whaaftai te le lava i ele ngata i lea. Ia so sesi lava i lātou o loo fia pia e mafuta mai, fia e whaarongolongo i nai mawhauwhaunga vai a le mus mal whaasoa. Ia e taulongolongo atu ai pia se o tātou atu no. E iailo tatanunga al tele o mata upu le whaasoa atu ai o tau maua. Ai atonu fo i aina i mata upu tau tele i maua. Ia e whaali atu ai se manatu vai ia mas whaasoa le mus. Ia e whaali mai ai. Ia tau whina ngalo ia ai whaaftai te le lava a whai o oe lea te mai mua mai taimi nei ai te le subscribe lava ia e to tu atu lava yo au tafa e les whatau anau ia a o lou lava a pule whaitaria whamanatu atu ai inge ke wangalo ia e whape o molo subscribe au ave alo maka mai whapea ma me wangalo subscribe ia please subscribe kako channel like kako whaasoa ia masea pe atu sai malo finangalo. A whai foi e ke finangalo e ke mga te join as a member of Moose ma le whaasoa oka. Ia meo o aunga na whai ngā mea. E talia malanga ngā whaftai pe whape te finangalo lava te join as a member of Moose ma le whaasoa. Ia ai o lau whaitalia o lau finangalo e pulai lava oi lau finangalo e talia ma le whaftai pe whape te e ia sa finangalo e te join as a member e ese subscribe ese le join as a member so le au o ke i aso le takala kula messenger la seto a tele o le mamalu o le atunu e lo tatanunga o la towi o lo mai moa mai le tato YouTube channel le tau fai meli uma mai tua o lau Facebook page ia mamomoli mai o lato o lo faanga o lato fa manuianga through the messenger la seanga ngoi o fiu fai kau ai la mai si tangata na e ko alua pe kaka out of many messages ole makua yo ke ile mamafa upung fa makalanga la fo mai upu nga kai upu o ngofa mo maka actually e sel mamafa o ye ko inga upu ale meu ke o foi o tina e ko alua e tasit ia le kamaikai kasi kenge kamaikai le ngoia fausi flemi so le se wo mo so a fe nya kala ya o e kiriki aklo profile ai so mai tina ele matua pe o se me o le fast food montupu o limas food montupu o kam ka kia so ia ele ai masa reply nga fa ya ku ia le sa kala fa ku fa pe ku ai pe e a foi ele alu ke le se kalmi e fa pe la marka ka le ono fitu fui mono aka o makwa samping ya o e fainga ngi ko nga kala mafa fa penge so le akiri ke profile la ngo fo me masionga fingi fe aku ia o le afanga kai ku ai pe ai mo ilato malava sa meli mai tu ala messenger e mo moli la faftai tele fa manuyanga ia mo moli atu la nganga faftai man fatau va ila auto fafetai o alo faanga e mo moli mai e winga i le fasoa al mus mal fasoa
Ele mawhai ona o taulau ina atu o tō suafa ai o te langona na e silafia e tō tele o tō. Ia la o tō langolango mar tō whaftai mai i tua la ia vi ele tua whaftai ia i la tō ia ko lua ia sole al meu ke foi o whawhinga le mea. E mamawhala upo o whawhingi. Ngai lo upula asi usore ia on fitu. Whaausi flemi le ngō whingi. Ai vai fo linga PS whaausi. Tulau lava karanga kuma. Ai ia whamangalo atu i la fonga whapenga. Or kaiming e kongwa kaka i longa manga kumarong whingalo. Ia katou whangatai nāle mata upu. Mua o nā mamole atu la whamalo mal whaftai e tapua inga se o tātua tunuu e tusai male alo atu ana i o tātua walo ma whanau i whaalanga maia e tusai fo i o whaanga tama o le lakapi pe yon tau silofia o le vai aso lente atu nei sa o le tālonga muli se tātou au le manu Samoa awale sa ilinga o se lato avanoa mo le ipo lalangi. E langona lava le momomo loto i le tau mawhainga na ialo mawhanau o se tātou tunu. Ia ele ngata i le sunga il whaia onga malana pūlenga. Ia ai maise fo io na ialo mawhanau malava o Samoa ua tu mailo lato lima, tu mailo lato ao e tautua ai se o tātou atunuu e ala i le tāleni o le lakapi. Ia pe on tau silafia ia ele i whaamanuia ina ia tau mwhainga se o tātou au i taalonga e lua, taalonga matonga sa malolo ai whapena fo i taalonga mawhiti. Ai sa wa ai a lawal mata ina o le improvements ai ia le tau mwhaia na i tātou walo i le taalonga mawhiti. Mantua voi fiti ufaya sina malosi taimi nei ona le leio le atina ino la to talonga e ala mai la to au lea foi le ta alo i le super rugby o le pe o le Fiji and Drua ya e fai sina malosi petai sa mata ina la valta mfaya si tato au ia al taimi nei o le mayo yai po ua maua se avanoa asia tātou au mo le ipo lalangi au lea ua mautinoa lava ia talo fai na ialong whanau asia tātou atunu ia ele ngata i lea e momoli atu whamalo mal whaftai isia tātou au o le manusina e tusai fo i malato tau mawhainga a o alo atu i tamirisanga o le ipo lalangi lua afe lua lima tamaitai peia engelangi ele sa fai peia engelangi sa fai tami sanga la ia mai tau fo i martoa le mataina lo tau tamwhainga peia o se taimi mua nei ua ofia tuai si tātou au na ialo na tātou tu whawhine le manusina i tamwhainga o leipo lalangi tamwhainga o leipo lalangi ai Malo i sunga whaia onga mala o tau pūlenga o le sunga i le kapteni a se tātou au o le manusina ai maise foi na ialo ma whanau a se tātou atunu o nai tua whawhine ia ele whaingofie se taimi mua ua tau tu waa tu ai ma tau qualify ai tamisanga le ipo lalangi ele whaingofie ai sa fia le loto o te langona fo yo ni langona na finangalo o le malo tatou atunuu i le vaaia pe o lau fonga fia anai na ialo se tatou atunuu e ui lava i whai unga e tūlai mai ai lato tamwhainga ai sa langona fia ina o vai atu o maua le mata ata o le malolo whaatamali'i ia atonu o le amatanga le nei atonu o tulu manai ua whiololo ia pe si i fo ilunga le tau mawhainga ana i alum whanau tamaitai se tātou au se tātou atunuu le manusina ma boli fo le wha malo
I mātua malava maainga o nai whanau sa tapua ia matuu atoa le latou loto mo le latou lango I tamwhainga si tatou mansina. Tatou fia mo tatou patupatia tamwhainga na I tatou walong whanau. Ai paule mea pito sili ona langona ai le whanoa ma le alofa si tatou au. Ona o ripoti sa maua mai. O le tūlanga lea tau I le se leni awa le langolango inga ma le tau singa ona ia tātou whanau. Tālo whae so le tālo whae na I along whanau si tātou atunu. O lo o pisi a ngei kangaka ma ngei pūlenga o lakpisa moa le port. E whapiko ala ukala I le whaululunga. Le iai kai ale kua ngai kule epa malisi vaenga au ai kupe. Ua whaamua e lako. Ai whatuatua na ina I along whanau o le tunu. Ia sa whaisu e ngā tupe o lako au maua I le tamiusanga whangasolonga. Whaina I sua ngā tupe ia wale tongi ina o nisi o pili. Lea sa whamanino mai lunga I tala mai I le ipolalang. Ia e te le lava le sosoani o na ialong whanau o le aua engelani sa sosoani ai. E kaimingo whaikau e news nga, sepe malingi o karai maka e o kia loka loko I loka vaai aku. I nei along whanau le tunuu o lo taua veina masisina le fua. Ale tatou atunu I le lalolangi a toa e ala I le nei tāleni. Ai pei e vai aku ai. Pei e lea se upu e kau ai. Pei e le ango ai tatou yuni la kapi. Pei e le ango le kako yuni la kapi. Tu aia le yuni ao. Tangata e whaaurulu iai. Pei o tai fono le iku le epa. Malanga port. Ua muanga pupu e whai a mea valea, ma whai ele a mea palpala, ma mea pio. E su e se lako, e su e ngio lako maa loa whai ngā pāloka, aua le wha mua na I along whanau le tunu. Talo whai so le ia. Sila le tua, sila fia le tua, nai mātua, o nai ainga, o nai whanau pele sa tau mawhai. E sisi le fua se o tātou atunu I nā fwoi whaanga tama, ia maua pere alo whaman ma whanwhana le tua ia o tau, o te langona, ele o se mea whaingo fielo tau vai atu na I tau alo ma na I tau whanau. O whea ngai ma nei whawhita auli, ai maise la vai tu tau se leni. Whawhitai fo ia te ila tau, malava sa whapeona lango, awale sa ilinga o nai se leni awale fesoasoani I manaonga nai tamaitai nai tua whawhine ta alol mansina a o lato au mau ai I le ipo lalang whawhitai whamanuele tu e te o tau whapena fo I le au angilangi au teine anilangi te le lato sao e fesoasoani ai isi o tātou au ia o le meala le iloa e kaka Samoa. Le kuo ngi kaka I lunga I oe pūlea ia la kapia Samoa. O ngā uko sisila ku ngai mo ka ngaka makua I lea lofa pengi ka ngaka I le ingi whangau. Ai maise lava. O nai whanau teine. O along whanau o le tunu o lo o kuila ko wola. A wale tautua ina se tatou tunu. E anga o kiolo uloko. Pe malingi o lo maka lo va ai atu I maftianga sa whea ngai ma nai whanau tene. E o fo I elo tatanunga na o fo I nai ainga ai maise lava o ainga matua. Awai le se le pele ia te la tone la to whanau. Ia ai pe tai o nei maftianga sa whea ngai ma la tau tulanga sa tau se leni e o tia I lava loto. E I kaka I ke loko mawhau langa mea sa o iai.
O le mea ngoko o ia tautua ina se tātou atunu. Pe whaale au tautua, pe whaale lava fo i tautua, e ala le lakapi. Ai, o le mea pisilin tāua. Sa ngau iponga evi make eifo ringa, kaukua le kungu. Mea le langona i lava ia. Ma lo taua tai se tātou mansina, ma lo lava le onsai tautonu, o le nā ua toe tu vai whanua, po whea lava se mea o lo toa lala ai, po New Zealand, Australia, ia mana ia lo mai Samoa, ia ma lo lava lo tutoa, ma lo le manatu i le atunu, ma lo lava manatu i le atunu, e le ngata i manatu i tau ainga o tau matua, o la o tau tautua mo tau alalafanga, ia waile ia sesi, ele mita o kengen makongu ulau piki mangsinga ka alo World Cup ele aia sesi ele ngofo ifo mami mika onga sea onga walo e fasino ele ngati ainga ia o se tato nuu ia male tunu atoa lava malo faftai vi ia le tua i mea umalava sato yai ma tau fufuanga malo tawa tai malo on sai ia wafai unga o whenga yai wo mai le nei vai tau ia to oso hole la paule mea le langona ile mita mal fia o lo va ai atu o le tau lau fufuanga fia o le mea pito sili lavana lau sunga kapteni ia sui kapteni ia male au atoa ele ngata ilea o le sunga ele whaia onga ia malau pulenga lau pule lea malo faftai tautua mo Samoa. Ia ngō o mai lola ia ka komang Samoa. O mai lola ia ka komang Samoa ia tau whainga. Ia o te langona se taimi mua le nei. Ua le qualify elman Samoa mo le ipo lalang. Whasa o mai ia. Ai apa whapea sao pea o lo o iai nisi ta alonga o to toia tatou man Samoa. E toe su e ai se isi avanoa mo le ipo lalang. Pea ia inta alonga. Whasa o mai au a whapea se sila fia. Whasa o mai au pea inta alonga e a fia ta alonga ma le au USA, Amerika. Talsia pea whapea ia nisi ta alonga e o avanoa e atono e mau ese avanoa se tatou man Samoa i le ipo laulang. O le ta'alonga ia le ipo Pasifika, po le Pacific Cup. Lea sa tatou malolo ma le manuia i tatou taumwhainga. Ia o kere iloa ia ipo po le askausanga ka ko whai inga i malolo ia konga. Ia a tausanga le nei o tatou malolo ia tonga e le ngata i le whaiore tele o ai. Ia wale leifo ia, wale leifo le awa konga. Wale leifo le awa konga la kou ia to tele anong whanau o le tunu o lo ta alu ia tunu mamau. Ia ai ui ilea te tatou man Samoa. Ia malota watai malol on sai e le mua umani va se lua. A tonu e toe sau foi se aso. Ia toe li liusto fa. Ma toe ti mata le upenga. Toe tamwhai a tidi. O le mang Samoa ia ele whawai o masangi ia in malolo. Masangi fo le man malo. Whaftai le sunga il whaiaonga. O le sunga il kapteni. Ia mana yuso uma sa ngapatia awale tamwhainga se tatou au. Tautua ina se tatou au. Ia malolon sai. Ia tatou tadia ia nei whai unga o mai. Ai o lau fesili lea o ke manga o au ke fesili ai ia ua ia. Ia ua ia e le taea ini fina ngalo nis ava pea e te i lo manatu na o au. Ia o laua ia te tau le na e pule lava oi. Ai se e le mea ua whape nei e le tatou au. Ai se e le mea ua whape nei ai le tatou au. E le ngata le taitua fitu. O le sifuru lima. Lea ua boli mau Samoa i tau whainga alom whanau se tatou tunu o le manuia.
Ila ua maka ole maku wa imatango fio whakingo inga e na ialong whanau o le atunuu o le tālonga ia e peitai e le tau a lau al whaamua mo o sidi aisea whai mai le upu wha Samoa e a fua mai maunga le manuia a inga o nuu o e kalesia ia le winga lau kala langa ele se mea fou le mea lea ele se mea fou le mea lea nga pese ua makua i koa kele ka ngaka o le akungu nga pese ua kaunga ave ese kule epa malanga vaenga mai le lakapi ma o ka ngaka kongu ia o lea makua i malai ai le au o le akungu tu lau lava le pa ia ma le malu o a inga uma lava o lo ta alo na yo alo ma whanau ile au pele sia tatou atunu. O ka ngaka ngei lunga ua makua i whaale kong ia mealanga ele anga ilo ula i konginga le fast na umumu. Ali kure epa meanga ele anga ilo ula ma peke amu lang mumu ia ngawa pupula ia yo maka le meanga whaia konga e lang mumu. Ele ongi fōringa wa aia ia ole o se fe au wa ka mai ka ko kungu wa ka kaunga ve es kaunga ki lingi uma ese ngei ka ngaka wa fa pe la kungu awal me mo ia fai mai ai e makua ia vinge moko ai mangi ngi fo fanga e ai ngei ka ngaka i lunga i o e fai la mi pio ma ai kupe ale mangu Samoa malakapi ai a fi ai tau mawhainga ana ialo mawhanau e se tatou atunu talo fai le au e wha me melo i ai si o tatou atunu o le au sa mika uma i ai si o tatou atunu mai lava i le ipo laulangi le iwa tasi se o mai taimilu nei e le kainga ave sea fatu tangata Samoa mai le au e si o tatou atunu e le ngata i le manu Samoa sifulu lima taito o fitu ia o le manu sina o le toa Samoa tatou auliki e i na i tatou under 18, under 21, under 20 a Samoa o na ialo ma whanau o le atunu o sa tau ma whai kelinga mangungua ai sea tau tua se tatou atunu a lo whakaalonga i vai e ngei ka ngaka i lunga i o lo whakaalonga i vai o nga whai whapea ola o na ialo ma whanau o le atunu whawhetai mātua o lo lango mā losi ina i lato walo ma whanau a wata tua ina se tatou atunu whawhetai a inga malava i lato sa fina wina nei tamiusanga o mai atu whawhetai lato longalango whawhetai lato on sai o te langona e langona le whanoanoa o te langona lo tu whanoanoa ona o tau whainga ana i tatou walo ma whanau but at the same time tatou whawhetai le atua pe a whai le se o la vea tatou whawhetai le atua na taleni ma e iai aso e ise aso e whamanuia tatou au ai whapikoa la uia kala i pūlenga ka ngaka i e kule epa malang vaenga ua le kakau ea o nga ua lewa nga ku i ka ngaka Samoa le ngei koe inga ia kaunga kaonga ese male la kapi alu ese mawe ese lau vaenga nga o pōsingi o kiki maia o ai sami leoka wa kaunko o ese wa kaunga sui se pūlenga fou e alofa malfa maongi le akungu wa kau ia na ona tutu watu lava i au tafan maluma so tatou andu e whaistau fina ngāro a olo uia lava manatuna na wa olo uia lava manatuna na wa au ai pude lava o tau istau fina ngalo ai olo umangaku nga wa au ona elangona lo walofa i se tatou au so se au lava kai ko fiku sfulima mansina elangona lo walofa
meanga pe ka kele kua ia na yalong whanau ai ia ua ia o ke mai kua i o kou ko kasi wakau kiringi ese kule epa marang vaenga male au wakau Boma kwa ile ia masesia me o koe lei kongo la kapi ka kaloi le koe inga le maranga vaenga koe inga le maranga vaenga ia le lopo kupele ala kapinga ko fai ko campaign Nanga ko mal ko fai inga ko ila popo ai o nga lo silo fongo le kua ni ke o se sa kala ai ele asal fai va masalo ya ai o se manatu fa tau va nga le moli nga fa tai yalon fa na o se tato no ya mai se ai nga malava ila tau sa tau sinyo i ta misanga pe ona umatu nei ia to ti matala upenga fa manuia le tua fa manuia le tua kongi fa fo mo me fau ele o se le ele kai ai se le tongi fafo ele sa avea ma sui fai pule e lalo le fu al vaenga fa upu fai ale hero pipi mai le tu malofa palota vai mongatas ya ngau ko sina fia nga len ko silaku sa fa i man kamalo o le i sa unginga le al fasta le tamalo o tamo tu le pupu sula manaya kongi fa fo kula pupu sula mangaya le talo sanga ale o po ole o remons ia masilo matua le o saireres ia malanga lo ia kuluku le o fontoys kongi fa fo sula manga ia le karsanga arko kolu le HRPP ngaya avesangkangi ile tu sai mali ungar fainga palota ele o koe valia sula manga ia o I ka keilo ai kangaka e lo fai kumalo ma o I foi la ka keilo ai taimi tu la mai le HRPP sa tau tu ala vai lon tu malo e loa ia nanga wenga sa fai il taimi a fatino ina le poloketi miliona mantua fo I tele yo polokeki a vai maunga sa va aia ko ele ngata ile vai lona winga sula mana ia yan tau tua molonga tu malo lea fo I la ua malolo ale tamali e yai le tofa malolo ale tamali wa yai le nganga o le atua umar kaimi si la fia le lei ele fionga ia tu le au pupu na ona malolo na lai ona malolo ona o le filinga ala lato tu malo so o ai la kuila epa mali mongi o le afa kau ke ai i le filinga asiona tu malo o yo lua kuila epa mali mongi luke o ka wanga wai ia le sia tamadi alu avisanga su fefe lua le lua le mama o makwai fa awau le lua wale ska pasa wale ese ngata anga wale ese unga walua kwa kause oli e o sol me le fasa fa malo le fionga ya tu le pupu le to fa mao male manatu siona tu malo awai le ai a se pule asa ile mali monge pule ai low tamali anga pule ai low finangalo wa pule ai low loto ole a e alu e matua I lango ia se tamali ifo sui fofoi e tautua si tato se le tumalo ia lea le nasa o to sila ia moli mawina ia lea sa luatu lava e lango le moli nalo ia tu lo lato sui ia e tato ainga fato tua ile tua sa motas e ai la se HRPP se faku pe sula manga ia ol fesili e ai se HRPP e ai se faku nga ke fai al melia
E se sia HRPP e lo fa mongi no ngai kumalo makua amaya vai o wali mongi mkule e pa mai I nei se lo fi au ya e pule lo kumalo ya u kele pule ya kia e se si se faku fa penga pe sula mana ya ya ale o fa lo ngaku ma ua mai tustu singa e faisi ko akele o sui fou ale HRPP ke e mele manga ai kule e pa ia auangi I o I whakaukonga. O la ua matua I whaali lo lato whina ngalo manino. Ne ai o la koulau sa aungi whapoi I le whakaukonga. O na yo lato ainga, mana yo lato tu malo. O le mea sini whaftai ai. O le ua sila nai tamali ia masui fau ia ua ulfali a kui kongu o le HRPP so le sa o adi so le. Ngau ka sau maloka ngau ka ke fia kau kua lo kai kumalo ale ka ke vai ku peila a makanga pulea mai ya me sini faftai on nau tau sila fia paule mea ia tau si sta I tau tumalo ai auangi fa alongo se sia ku le epa mali mong o li mongim ku le epa ua maku ai pipilo fa sola ko ai le HRPP tu lo lava sa mo lo ngutu mala fa mangalo mai la ngana ale upusa o anga kaungku wak nanga kako salang lango HRPP o lo grandfather sa fai pule ilalo le HRPP sa tau tua il matau malo o lo grandfather sa avea masui fai pule ilalo o le HRPP ai kai anga o akuskule epa o kule epa whakoala ku ngeia la kuku a kasi ele ai masanga mea e kasi nga whaia I kokongo le HRPP kasi le kakanga le alwakwa alusu elme e mawai mea ai loa ele fia kaukua kaka lea eo o mai kaimingei o ku ainga kangaka ele ise kaukua kaka ele iafu maulu kaukua inga ole vaenga whau whai talo whai ile vaenga fa ufai sao kako lango umai ai ma ave kako fa kuanga wangi wangi ua makua I fonfa mea uma I kangaka ngi ko kas ia markangaka lea ngale ai ma se mea kau kuanga mawai ma lepe kau kua ole mongi le wakui I le HRPP ua fonfa mea uma ai se o limong ele ai se mea le lei e fai ngi ka o limong nei se mea le lei fai nga ruenga le malava lele ngaoi kuper malava lele o langa mea nga le fai ai la ngi ka ngaka le HRPP e ingi faku tu low lavalo to pa ia malo to malu au angi fa alongo sesi yaku le epa o ko fa kaukonga ia o tautalia tarsanga ana I to tu malo mana I to ai nga fa fetai pe fa pe wa esto fa o lau va ai kwa o lea o va ai ku sui fo ia wo mai pe ia ngaka ia faku o le ao mai ku kuli ese kuli epa male va nga fa fai o le me konga ka fai le me amiton fai me sa a ko va ai ku ele manguia ko ku malo fai nga kuli epa ia fai ko HRPP ia fai le mea ale maku ulang fai fai le mea ale o ingaya ki de ingalo fangia o kou e tu malo ai sea o le sila tu malo o lo kou kuku le ami o kongu ma o lo o tou alo lofa I tu malo kou ke le fia fa alongo I le ngei kangaka fa sausili mare fa mawalunga o ai o kuila e pasa I lele malie lenga oi o ai o lea le de pule li mongi ulu popo o nga oi fai umar nga oi e fai umar nga oi toi fo I maila ia sa tala I la fionga ia tira pupu malo to fa mau fa taide lo fai lo tu malo ia tonu e yai nisi ole o ina mai I le fai unga mal fa to fa la inga manino male atamai fa le atua atona ye nisi ua ole o ina mai ai ia matu la I lo e fai la mi ton tautua tu molo tu malo ai o kuila epa
Wale ko yais fa moe ngau se si mea se kas le ai ma se si mea. Ngal paul mea ku le epa la ua yai kaiminga i le ako koe ngaia o le kau mawhai e wa ai aku le mea wale lei ka lepe. Wa ai aku le mea wale lei ka lepe. Ma o le mea fo inga koe kofi ngā i le akua e a waku ko kong. Inga ia makua i koe whaaliali uma mai le aku nguu. Morka ngaka e le iloa ko i dalo. Ka ngaka i le iloa wha mawalalo le atunuu. O manatu astui ngā o ia male lo langi ako. A whai o tau lea le au langolango a le HRPP o lo tau langolango pe atu le e palau koua ia kau ngā. Ai, o le mea le kukei loa whafkai. Ko ke ngongoko whaakasi uma kua marikoua kuanga i le mea ko ke o iai. Mo ia. E le koe sesi mea koe mwhai. Ia, malo lava sula manaia ia sa nga ia nei la io ai le tai tato lango mga luai fatasi ia vai le 2 milionga ngala waku ia vai monga kasi malo lango malo le tofa mamau ia malo le sila i lo tu malo famanuia tele le atua famanuia tele le atua kongu olea a whapea ma alfa tautonga aua ne ingalo koe fo i ai kua suenga inga ia sue mai a le kangaka leanga mali wai le alo e whaasino ia sulamanai tulou lava le ta ua sofa le ia whamangalo mai ia au pea whapea ele tusai malo fina ngalo ia au lo ua manatu na wau a tausia pea whape tusa tato manatu ina ia tau lawan su elami tonu ai a whapea ele ai ia o lau lava fina ngalo na e whaadorangia fo ai whatuloa tufo i ainga pea whapea uo so manatu i le mta upu leo to su ina o le ami tonu i lena maliu ai se alo e whaasino ia te oe i maseto ainga ia whamangalo mai pea whapea le tusai maseto fina ngalo ia o le mea upasi ai o lo ulava manatu na wau tue whaafo i mai whamangalo mai pea whapea ele tusai mo le tofina ngalo o le aso pongisa ale hero pipi aso pongisa o le aso ngafua ia o le watato wo o mai il tato kiripi le sa tatala ile tato sa tatala ile tato whaasoa o tau au kele mga oe kuua kuirunga le kiripi lea ai nei te iwale ato toa lo whamatalaina o le kiripi a pe sili atu ua tuilunga se io o tau mai moa lele iai i whamatalanga masaunoanga mo le ka ngaka e kaulangilangi ma kaulangilangi o le ka ngaka lea whai mai na fionga o le upatusi ai loa me tauna whai ai le whaia o le angasala ngai lumo o le atua ta tonu mai lau tala le whai atua ia o ngā aso pongsa ma tua ia ai le whainga malo le pai England te atu nei i le whaia o ni amionga pio lenga poloka ila kou mai whakasau whaila le ut amionga pio tole nga whai ia la kou whai pule amionga pio mangi mea valea sa whai ia la kou ia ese la vaa leo ke maka o ke whaasoa ko ai ese la vaa lengo mga o whaasoa ko ai tusai marikilipi lea ai sea ona ua nofoilo ia Samoa a koa ele ngata i le aulangolango le ainga o le fast ia mariko akele o le aulangolango o le HRPP le ua makua i ingo ia kule epa
Ono foilo uma lato sila ma lato sila fia ile mena tupu. Ile mena tupu. Ole meang kupu fa mawalunga kule epa ka ofi ma kule epa lang fainga lang wang fa fai ongi os fa kaukonga. Ai uma e fa kaukonga. Wa makar fongot palmingi. Ai mga ngao e o sofa le mau ko fongo Samoa. Mga oi sa sofa mau ka fongo Samoa. Ia ngasa tali mai malo alal meng fai ala ali o wa aifo ali mongi lang meng fai. Ole fale fongo fai le HRPP. Ole fale fai le HRPP ngi kupel HRPP. Ai sa e yai le kaming fai fongo sa e yai le HRPP. Limongo sa e kau kua nga e o kale pengot kau kua e kile ia le HRPP ele i ai so kai au le HRPP ale valo le nga e wo wai nga fai le HRPP on fongo fai le HRPP morka ngaka wa makua i ya ona uto sisile ya mai umakai mai makako haka ngai ka roka lenga pu ilo le ulu mai fa ali umai lunga si mai mo umai ya se kako va ai la ai pe ia ngisi o lako e makanga e fa aluma ol makua i fa mainga o ngei mea ai sea o lo o sila fia le lei e kuile epa de lako mea sa fai e makua i sese ai musu admit danga uka ko malama ia papastui e musu admit ole angava ia kuile epa me ia to fa alongo mamai oto ia tia ai sea leanga o au ole ala upumoni maleola ia to tonu mamai pepelo ke fai kua afa valea kwa o ko kat kongu mai o ko ia ulang le HRPP leo ke fa valea kwa o ko kat kongu mamai mea le ka fa valea kwa o ko awal mea le fai e papastui ilanga ulang karusia pe fa pe o yai ni sui fo we yai se tofa au ngi kat kwa sina fia uma mo ka fa mo lunga ele manga o e alu whakaukonga ala meng fai kong fai sofa le mau fongo palming ale wo mai ngai fai mai e fa manatu le aso pong sao Samoa ole aso pong sao le HRPP fa madia ele o se aso pong sao Samoa ole aso pong sao Samoa le ana tangata vale ina ai duanga lau tangata vale ina ai ia foi mata afa fia kausanga e palmia le ai ma se mea se kasinga e faia mea e fa mangaku o mea konguanga ka uasu pongsa mali liu le fia se lau maafe o kanga Samoa e le fa mai lang sau malva amangi sila fulu nga ia se fa mankunga ku le epa o e kula i maluas ful mankupu kausanga ile palmia le se mea o mea ngā ka uaso pong Samoa. E le wha pēo ngofo ila le ulu. Wakuli ese. Ngā wha pēo lea o le aso pong Samoa. Ai alo vale. Wai loa kua inga. Mo ka ua wha mainga. Wa makua i wha mainga. Ai o lo o muli ai pēa le au pong sa. Ko ke fiu ai kele mai o kou kala i ke au. Ngai ko ke lo le leia e sa ol melok fa kwai e sa o kule e pai ko akasi e le i manga o fia alu fa kauko ia le foi lau manga o ko fai ia kango ia le o mai li poti le uso ya Andrew Moava ia po le la langa lo fa ia pe ia karsia e mo pe ia fa longo kusto ino ko longo ngasinga mea ia le ala fai mai o le la ole a wide whakaukonga. Ole a wide whakaukonga. Ia, karusia.
o e o whakaukonga, ia ngā whai leo ngisi mea, wala, o fia asa wa ngeila, o wa aia kua au ko kele au ke le HRPP au fau, ke e al whai mai, ia lea la au wai whakaukonga, ele o koe le lei ase mea whai sko inga ese la ua lofa ngai ko inga sot. Sa wha alo mai ei sa moa sa ave e wha mua le kongu. Al mele iai, o wa aia ku. Wale ko iai as ki ka ofi, wale ko ese vai ka ofi a kule epa. E iloa mai iai so na wha alo ngia o tangata anu o sa moa. Wale ko iai ski ka ofi a kule epa iloa ia tangia mai iai so na alofa i tangata anu o sa moa. Ma ele alofa fo ilonga i kumano. Ke ofa u ia ringa i kumano, li tu lau lava pa ia le kumano. Ia na, kau walea i fuele i kumano. Ai famalulu watu le tumalo o le tau filfilinga ia fa mai ia o filfilinga i manu ai o filfilinga fo i mala ia ia eu ilea ia fa afkai o e fai ko wa sponsor ai se makoi amu ia ka sa mo ai kali ye fe se kele se live kele foi ma kingo anga foi la ia nga ila mutuma pu e mai live ia se le ofi Alan men ko fai kami fai whakau konga pai ingalang ke aku ne. Fai whakau konga ko fai ko pakim ko fai ngasiva. Ai fai aku fonga parlemenga ko mai kam fai so sofa parlemeng o se melanga ko se apongsa. O le meanga ka o le fo malo sa e fai aku le epa malavang. Lan melo kupu ko fia ka sa yai pai ingalang ke aku ngai wole ko mai. O lea ua a koe a maia o i kokongu. O lua marau kama o li mongi ma fonkoi. Ma lo au. Kaka piko sili a inga mkau kia o la ko mea i fai. Ne o koe a mai kokongu. Ia o na to tofi mai loa lea e lea tua o tangata fau suinga fau umalava mo le HRPP. Ka ngakalanga le la fasa o ko. La pa sa o kua mei ko maka. Nge i kofo ai sela o kana le fai aku. O ngā waa maka mai i lea, ke kee ia oe kure epa. E sao, ke kee ia oe, e o ala kou ia mala koe kumalo e fai whakau konga. Ngā waa e iloa, ngā waa maka nga ewa ai aku. Ngā waa mai ka masao, kaka e ala lofa ila koe kumalo. E ala lofa ila koe kumalo. Ka ngaka ele i o mai e kau kua oe. Kakanga o mai kau kua la koe kumano. Wa umarau kaimi. Elo ko yai se kaimi wale ko yenka ngaka ngai foifo ya oe makau kua ya oe. Ka ngaka ngai ou ya oe fefefe ya oe. Kakanga le ilo au. Fonkoi, limongi, ka ngai paua ngau kaka. Suinga faule ua mai le HRPP o le ao mai e wha sao oe. Ai se a. Ngā kaka fau ye le ai mengi la kou ou ya oe. O le awa mai whaasao oe, kuli ese oe man HRPP. Kalosia. Se i loa ngā. Ne ai e ke le pule, ele vaenga whau whai. Ele se vaenga whau whai ele pā. Ele se vaenga whau whai a kule epa, le ai. Vaenga whau whai a Samoa. Nā kou, oi kumalo e fifilia mai lako sui. E kau kua le la koe kumano. Ia, ngau a maka sau kama mo ia. Pe a whai mo i ko kere au kee. Ia kangola ia i loka ilonga le. Kalola ia i loka ilonga le. O le ala ngā lengo manga o e kua kulunga le kiripi le kakala ia kako whaasoa. Nanga iai kiripi muli leo ke manga o e whaali aku. Ina ia o tau sila iai. E feso o ta i le lei ia markilipi leng a maka i kako whasoa. Mai moa mai. Whaatua. E lua upu. Atua. E mana o miha e le HRPP. O na whaatu le atua i le taimile nei. Pei e whaolinga mai ua le aise atua mai tātou se a whiu ali e tausi nei tū la whonu. A whiu lewa e whaingei a nawa tau mana naia. Whili mai le whilinga o tangata e te tau manga wa.
Ai le pe e au e le atua i le pito le la. Whaatu le atua. Tātou tali tonu pe i le atua. O le si winga o le whaatua. Tua. O le tua i le tua. E mana o mia i le pipi. O na tuu o tātou tua e whaalango i le atua. O le winga le nao le whaatu tua. Lai whaamatala ni tau pe sultasi a tusi e peru. Tuu pe i tātou i le fina ngalo le atua. Matango fiele uforfola sa launga ina ele sa vea masui tauva ma ele faitu malo fasale anga ia so matoi tu fasale anga le fionga ia polto fa ia pipi te vita ia fai foi sino maram mai le uso sa ma onga fatasi fo ia pipi te vita ia man ia i o lana fasoa ia te ulava ia au te matua ia o whaasa o ina le fina ngalo o le whailaunga. Fina ngalo o le whailaunga. Au ka kongo ngofo ngei mau ka ko whanongo longo mai amakanga i saunginga ia ko o lua leo li mongi ma kule epa. E wha maua lulu ngā la ua ia i las korsipi. O la whailonga. O la ngā vaa. Rea ngā o ar kaimi ngā malolo ai malau mai le ungar pāloka. E koe ko ilalo popo foi. Ai philosophy mai whai mai. I'm shocked. Okay. Makau whaari mai a. Le mea lea. Le ngala unga mai ai le whaila unga lea le. Mea lea. Whaali mai whailonga. O anga vaa. O anga vakau. O anga vakau. Ia wangi ko anga vakau nga whai. Ngar whale anga ngā mea nga whai. Ai whai mai e ale whi au. Lea ngā fola mai e fionga ia pipi te vita. Te lau lava le suafa. E mana o mia e le heita al pipi o na whaatu le atua e le taimile nei. Kaimile ngei. Le kaimile ngei. Au wangi koe whaakati. E mana o mia e le atu e le heita al pipi o na whaatu le atua e le taimile nei. Whai mailo na whina ngalo. E pei fōringa mai wale isi atua mai tātou. E pei fōringa mai wale isi atua ngia rewa whiu e tausi tū la whono. Whiu e whaile whiliwhilinga i tangata ngā wā. A le pei au ale atua il vaenga lali. O il vaenga lali. Wha atua i le atua Samoa ua tasi. Whawhetai e le tamari. Whaftai la fionga ia pipi te vita. O lewa kangia mai. Kama fau ia wo mai. O lewa mai e ka umai mea sao. Ma whaali mai a kune epa. Le mea lea e a la ia le whaalua inga wheila koe ka inga. Whaali mai a li mongi. Ele o lau poko. Ele o ngiau whailonga. Ele o so waka mai malo fia wha mawalunga. Whai mai a kevika, pipi kevika. O lea fionga a lea tua. A fionga a lea tua. O whea la kou ke o ai ma kou lau lea lalolangi a koa ma Samoa a koa. Kou whailonga, kou skorasipi, ma kou wā, o kou anga waa ma meang kou iair, kou poko ma kou ka maimar kou loa. Ai ale ai se akua o komisi a koa. A whaia kou wha mawalunga ngā, wha mawalunga. Mar kou fia iloa. O kou wha auli uliko lea kungu, wha valea lea kungu, wha asee lea kungu, lea lolofa lea kungu, lau lea kungu, o maile mamangu maa. Kou ke fiu. Wha makau lea kungu. A whaia kou ke ku maua kou ala vaa ngali mongi ko masai lele.
ko ke fiu e kamo fai. Ole mea e kasi, ua makua i ku, kwa i kifa koa i le lole alu o ko. Makua no wa tau fau e ta, na tau petu e ta mele i ua ia ia. E mo i kana, mai makua i mo i le lei, le launga, ane fionga i le fai launga. Makua i le aise a kua mo kou, o kou le iai mea kau perfeka pelo, kau le suafa le a kua ai uma i le loku. Ngā le wha le a nganga o lesi. Ia vai whaka uma loku ai oso mai kule epa, whai mai anga pe pelom kau whavalea whai mai o tai au pongsa, o le aso pongsa. Ai whaka uma loku. Ai sea, e le o ma fau le kule epa, e pe pelo, nanga kala leu la a makang whai, ai whaka uma loku. Waka uma loku. Ka uma kapua ile kua. Ai uma oso mai malanga pe pelo. Fai mai ole tai au pong sa mo, aso pong sa mo le asfu lima. Makau kuwa i ele pe pelo makau whaleanga ile vaenga le fast. Ai si la fia le sa ilele, o la kou sa wha au liuli ko, la kou sa wha mawalunga, o la kou sa mangaku i wha kou, o la kou e papoko, e wha alongo umale kungu ia la kou. Ai fai mai o le aso pong sa moa, no way ho say sa ilele, toi ina, ele se aso pong sa moa, o loa ngā aso pong sa, ai sea, wa e iloa le leilo ko ilalo popo, ma wa e musua i lava, e kalia le makanga, kusa wa musu e kalia le makanga, ma vea ma awala, ua kau mawhai e awala e lea ma palpalai whavalea e le ngaka ilo whavalea anga o le kungu awa e whavalea ma kofo na mea tonu o le atua. Na mea kupu, ma kua e ko ilalo popo al whaalua. O le alisi mea kupu pea whaapea le whako ilalo, whaamo lalo lo loko. O le alisi mea kupu pea whaapea e ke le manga o mia, e ke le manga o e whaatu le atua i konga le tapipi. Ia, ngawa iloa. Whai mai ala unga matango fie upu. O se a po inga le lei fo i lea mo le au lango. I la kou e o olo karikongu. Ma a vea pea sa i lele mo la tau watua. Awale o le meanga le wa yen kaimingei. O le alfa maunginga. Pap tup o le afo. Tai sili. O le alfa maunginga tai sili. Papas tui, tai sili. Ai longa o iai ko akelo ila ko ia lango ya papas tui. Ai longa ngala ko fka ngofi vala au lako kama o papa. Rembela wa iai. Ai longa ngala ko fka ngofi vala au lako kama tai sili. Tai il ainga. Alan mele wa iai, tai sili. Ole mea kongwanga. Ya ngau ko lole unga. Ua ko avea whaalangi le tai sili. Dengei koe inga o le tai sili. Ia ngai ko kei loa. Oi tai sili. Oi ngai loa mo marko vaa marko ka ilo iai ke oso ngā vakungia upu. Ai ole mea mongia nga. Whai mai ale la unga lea ale whionga ia pipi. E mana o mia LHRPP whaatu le atua i le taimi nei. Ele o koe manga o mia inko whailonga. Ele o koe manga o mia inko pepelo. Ele o koe manga o mia inko whaamawalulunga. Marko kau whaavalea ele akungu. Ua lava lea kau whaavalea. Ua lava lea pepelo ele akungu usa ilele. Malimongi. Ua lava lea whaamawalunga. Ua sa ngakou koe la ua le akungu o mangu. O maile. Whaalo i tangata anu, wa sāsāng kou ka ua ka ngakalo alala i whawhoi ka ka. Wa sāsā o ngau kou koe kau wha maka ui ka ngakalo le kungu. Ai sea, langau sā moa lea mamala. Ai whai mai a launga. Ua tatau nei loa o na whaatu le atua i totonu o le HRPP. A whaaulu yuli koa, ia. Ore kali aringa. E peye fōlinga mai, ua le ai se atua ma i tātou.
e mongi. O lo fa o au o kele fa masingo. O kele fia fa masingo. Au makua I misi a ko le akua ma le he tau pipi. Ai sea. Ua tua I lako whailonga. Ua tua I lako akamai. Ua tua kule epa I le kele o kausanga sa avea I mai am kai. Ma ua musue ko I lalo. Ua musue ea foi. So le ula. Ua musue pasir polo. Ua musue pasir polo I lesi tangata. Ua mangaku aku le epa ya ngaia nga o ngaia. O ngaia e akamai. O au e pule. O au e loa umawhai. Mea awale akungu. O au e pule ko kasi le HRPP ma ua sa se sing. Aise se fia e fia whakau kee. Whamawai. Lau ka ngaka le mangu. O mangu. Makiva elo. Samoa. Whai mai e makiva elo. Ko se sina iai. Ua le aise atua. Ua levanga le aise akua ma le HRPP mo I ala ukala. Ngā kou whaalangi o le atua. Ai ua lava kou a mionga wha moa lunga ngai whai mai I le akungu. Kou ku I le akungu. Ua kou pei ua kou whakau ka vā I le akungu. Ua lava ngā. Ia. Mai ua ngā kou ave ai au ngā le akua I le wha masingonga. Aisea. Ua le aise akua ma le HRPP. Misi a koa. Lea ua amai e le atua. Mamoli mai e le atua le au aunga. E la unga kule upu ya o kou. Ia kou skai. Ia kou whaalongo. A kou le whaalongo. Ko ke iloa le me ko ke o iai. Ia sao. Ko ke fiua ko ke fia whakau ka vā I le fast. O le me le kupu le fast. Alu mea uma. Fatasi mala nganga o le atua. Alu mea uma fatasi mala nganga le atua. Faftai. O le whakua kau wa ai aku ka makan kau whai main kou lok. Al mea ngko iai. Misi a koa. E ale fast. E le mapu le anapongi. Tu umea uma I le atua. E le o le fita. E le o le malosi. E le o le poto. Sa iai le atua ma whatuatua I le atua sa motas. O le mea la ngai ko ke whiwa ka mawhai mea uma. Ia le whai mai whai la unga. E au ke whiwa ni e ka koa ngā vaali maa le ke vai koa. E au o le atua mai vaenga la. Moni ma wha mao ni whaftai I le toa o le finangalo o le fionga ia pipi te vita. Ma naia te lau wha soa makua I kau le lo whaku. Kau le lo whaku. Whaftai o leo te vai atu. O le awa tangia mai. O lo o iai tangata I e o mai. E o mai ma le ami o sao. Ma le o mai e taun whai e toe revive le HRPP. O le mea kongua lea. Ua whaamalo lo umai e le atua. I la kouku wai umai e ko akele le sa iai le HRPP kuai. Ua lava ka ngaka I ua mai e le atua. Ko le epali mongi. O le au ka ngaka maka uki yangi le hua mai kong. Ai ko kofi mai lo ma le au fau. Ngā le o mai a pingsa au kuron. Nia. A le hua amaka. Wa mata I launga matango fia I e moi. Ia avea. Ia kapsia avea ngi la ngi launga ma mea. Whain whakai ka inga. Whaftai le uso ia te vita. Ta uso atu oe langa. Ta te masani le e mo ia te loa e sa tata onga whatasi. Ai. Ia. O sina manatu le na. O sina manatu na whaasoa musuman whaasoa le nei aso. E iailo tatanunga. E whawhetai fo I nisi o ai maisa whasalau o le la langa alofa. Tauta ia ia manisi o mātou ia e lo mākon ka whasalau ai iai la mātou ia tau ma mātou manatu e mawhaiunga mako whaasoa aku whasosoangi aku I ngā luenga lau whasalalau e ku ia kuai ka sa moa mai alwa ku sa o mea lo kupere ele ngim kala faku
Ia man kara faku o le alu aku a meo lo kupu va ai e kako maka whaalongo e kako kalinga meo kupu. Ia a tonu fo i ele o se ele o mai le leo o le fasan lau ele o ia le fo ia waku so ka ia manatu vai vai. Ia a tonu e aonga a tonu e aonga ai e mua lava ona o pa mau lalo atu malanganga mau lalo ona o le ngana sa o whaongainga wale aia sesi mea mamalu pa ia la inga sa le vi fa mangalo mai lo to watari yo wa sina te mama tina matua fa mangalo mai mus mal fa so in ngana sa o ni so ngana sa o fa ngai na tu a fa pe ele tautama li ilava mala to fa fonga fa mole fa mangalo mai to fa fo I mai to fa fo I mai ai fa fetai tele la o to mafuta mai fa fetai la o to langolango mamoli atu alo faanga mo na yuso malava alo faiele meole o fai ori no so ya mau ya red wine ya ola to in oi foi lo to inale masen de pinko ngari tui vasa mala tui vasa ngari ngalo ala sunga so ia na tato fasan lau tata ya turisi sa moa malo turisi alo fatele atu ia sa vea pela fionga ali ataua o le susunga ia tui le epa faaftai sua ia malela tautua fai pea marito faya moa fanua ia po tupai manga ia whalongolongo ia lalanga lofa ia mani silavo fale fasalau wale maua le nei tangata whatau waa ia malo lava tautua malo tau longolongo e ia le taimi e si ia ile tai le tato ile leo ile ngata le leo marngangana ia o le tau mawhai lava ina ia momoli atu le fe au ina ia o I loto manganga o tangata ele se tato e ato toa ai tato tau mawhai lava ina ia tam fai le amiotonu fai le amiotonu fai me sao ai fa mangalo mai au auna subscribe ka kon channel fa pe umana e subscribe ia join as a membership pe atu sai malo finangalo ai never mind au popoli ka koia musmal fasoa nga le happy se wa ka happy nge ya so se la so mul nga luenga wa holiday le me wa fe kau le la holiday mal fa kau kong lo nga winga patri a ko le me ai tato fia maulanga nga fia ai afa pe yai se mata upo fa so mus elnga ya fa stai le tu tato ye fa pe na lava ai pauna se whaasoa ile nei vai ngole aso ia mamoli tele atu alo whaanga mo o tau malava wo mapaanga ai mai sa tato a inga whatotua ile tua sa mo o tasi au tato walo atu mo le whatauto ina o le tato whainga malo fau o le fionga ile ri palimia sole wangalo ya usot ma tango fiel melo va ayo kwaiso ya ai se tato faso ila sa taiau ya mosa vanot faso ila sa taiau ai mo terminei alo fatele atu mus mal faso mo oto o malava fa se fua